Anke hey İstanbul Topkapı Sarayı. Topkapı Sarayı ra merheba. Tabi Topkapı Sarayı heme heme yo saat zêde ro ma zerrê gêrey. Etya hê tibêr ser o. Ama çi neşken her ca video kaşek boncer. Etya işte mesela ni şilde etya von şen herem, divan, hüküm. Velhasıl silah koleksiyonu falan. Saray mutfakları. Enî şil ona mojnên ra. Etiyaz baxçe o. Adalet Kulesi. Îca cê dîvon o perser. Ew cê ra herem. Harem yani. Enî perser ona şên tabii ki çi vatan enî ber ra ona kuen zerre. Etya ra pê dest pê ken. Topkapı Sarayı etya ra pê dest pê ken esas. Cê kursê padîşahon bi ma şî. Çunke neşken pîyerû bonc newe ra. Dês raşt ser, çêp ser. Ona tek tek yo bi yo saray est. Cê kursê padîşahon est. Ona şu bonci ra se xeylekî mi va ya, yo dîr saet ci neşken behs yan bikir. Tiya cey kom sultanı millet taşını ziyaret. Velhasıl ez niwazena hend behs ene sultan, ey sultan bigi zêder. Yani yo co tarîxî, ene semeda wazena yo video qişkek kir. Sêrwanan Gaxan TV neşir bikir. Yo co tarîxî, o semeda semê min a muhîm yo co. Tabii ki zaf kultur tîya ra vîyert ra. Çuwato onyen mîmarî tîya ra. Ez xo Ewropa zî gêreye, kultur Ewropîyon tîya nexşê yin zaf a. Serra zî Fatîye ya pê çi est? Ma vaj kultur Îslamîyet damgê xo do nîzeronir. Çi eşken vaj, multîkultur, yani mîmarî multîkultur est. Tîyemond yani, o qede yo ca. Wat şima weş ib. Tabi nê estun est, enî bazin nê estunon, zafê yin enî çîyo ke asên, pêriz altun aslında. Pêriz altun ra viraştê. Enî bazinêk, enî xelêkêk, enî xetêk estî, zafê yin altun. Ma şî cê çî ra, Trabonsê kalme, xençer, tuerzîn, zengle, welhasil. Ma şî yo ca ez vaj, tîya komca, tîya de ma şî yo ca zerre. Aslında ca von cê kütüphane yo ama yo zenglo altunî, demîz altunî nîca. Mi va Allah Allah, çi gurê altun, zenglê altunî yo. Kütüphane pîya est, mi heqete mi waş fam bikir, nizanaya welhasil. Neyse, wat şima hol ib, selamet ib. Etya ra şima ra hona merheba, şar endom azey Gaxon TV.